bek aki nana, bo sa wak cuanto cos Ruben a haci a banda nan, el a bala, el a hunga, mi kisa el a hasta drenta den e speelgoed tuintje of treintje dje muchanan, anto come claro no, el a come tambe. Laga mi no ta mi no ta bay ripiti tur locual el a come pasobra cu di berdad ambiente akinan den caya. Nos ta bay presenta un poesia, e ta un poesia no Itati? Si. Si. Sa ki ta Itati de Cuba, el a trece un poesia pa nos, anto bo mester scribi el y conta mi algo dje poesia aki. Si, e poesia aki ta di mi mes persona. Ya wak yendo Aruba, circunstancianan di bida, mi di esaki a drenta den mi mente, mi tin cu scribi el pa expresa mi mes. Y e ta dedica na Pasco of e ta gewoon e situacion na Aruba, e ambiente cu tin, e temporada di fin di aña? Di unda baha e inspiracion aki? Si, mirando cu Pasco ta un temporada cu hopi hende ta uni, ke men e ta bon cu mi por a trece e mensahe aki dilanti, unda cu tur hende por sinta pensa y refleha, y pa asina nos por uni Aruba, ke men pa mi Ta e papia riba ta. union anto? Si, Ok, union. ok. Nos ta bay scucha e tati su poesia cu ta dedica na Aruba henter, claro, televidente claro tambe di e regalo na paranda ta nos, na nos grupo di fanaticado cu ta acompañando nos. Adelante Itati. Sinta ta relahá den e beyesa di nos naturalesa. For di profundo di mi kurason mi por a sinti e pena i tristesa koriendo den mi venanan ku un simpel deseo profundisando for di mi kurason anhelando ku un dia por reina pas riba mundu henter. Ku pensamentonan na monton, mi ta hasi mi mes preguntanan ku tantu gana di por haya un splikashon. Mi a tuma mi tempu i ekspresá mi pena doloroso den un poema simpel i sensiyo pero balioso. Mira kuantu gueranan pa motibu di egoismo, dolor, envidia i temor. Mira kon nos komo Rubiano ta kibra nos desendensianan aki na Aruba i den eksterior. Hendenan bibando ku un kurason humiyá, unda ku tristesa, dolor i pena a poderá. Tin ku ya a pèrdè speransa, sin lubidá ku Dios a bisa, Kere den mi, i lo bo wòrdu salbá i liberá. Un rosa presioso ku spinianan doloroso a kousa e destrukshon, destrosando kada pida di mi humilde kurason, kondisiendo un dolor inmenso, abandoná den un mal kondishon. Ta un echo ku nos tur aki riba mundu ta pekador, pero nos mester buska nos refugio serka Señor, paso Dios a bisa, Pidi i lo bo haya, bati i portanan lo habri. Ta Señor Dios ta nos Redentor. Mara ku Dios por yuda na trese pas den kada un kurason, kombertí dolor i pena den legria, renkor desaparesé i amor renasé. I lo mas importante ku por reina pas den e henter komunidat di Aruba. Masha danki. Masha bunita mes Tati. Hopi bunita. Danki pa comparti cu nos. Mi ta pidi bo un fabor, si ta posibel bo por mand'e pa nos digital na ATV. Ante ora nos por pone tambe riba nos Facebook como mensahe di Pascu di bo parti. Ok? Masha danki. Sigur sigur. Hopi danki pa compaña nos awe nochi. Igualmente pa duna mi oportunidad di por a bin presenta Mi poesia awe nochi tambe. Masha danki. Di nada. Semper na semper na bo orde y sigui skirbi no. Hopi bunita. Bo sta hela skirbi hopi bunita nice no. Tur hende kere ketu asina. Aplauso. Danki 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 danki. Y despues di e mensahe asina bunita aki mi ta kere ta bon pa nos sigui cu musica no Heidi? Bo a bisa mi boso tin un produccion nobo? Aha, awor aki na Ixania ta bay presenta esaki pa e publico. Eso, nos ta bay cu produccion nobo. Ami cu Tati ta bay. Bon.